Big Boss JR feat Dracula Sakti. Mari, mari lagi. Mari. Tenang, monggo sapa. Ayo, pecah di mana? Tuh, di motor. Iya. Balas mes. Balas mes. Thank you, Mas. Hei, balas mes. Iya, ra. Iya, ra. Yang kau ngalak, iya, re. Lari tuh, Bri. Agak kami ngebalas sem. Iya, cetok ya, bi aki ke sapa? Iya, so colan. Enggak, ya, mereka ada. Lah, betul. Dari sana boleh, dia ngaku boleh. Si Tomel. Si Tomel. Andi si Tomel. Meledak rumah. Tahu, tahu, anu, tak jago. Dia pada orjik, style goncang. Kete, kete, kete. Ala kete, ala kete. Adek, dong. Si Comel. Ya, agak geber. Duh. Tutup dulu, tutup dulu. Nah, apa? Tutup segini. Bâdâ ya, dia tutup, bâdâ ya, Comel. Si berbeda lagi, Comel. Kita kena kuminya. Yang kereta pate merah. Pate bolos. Ayo, ini beli ya. Apa nih? Bisa. Comel ya? Ini tae. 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 Tae, tae. Budi. Ayo. Comel. Kanan. Iya, sengojo lah. Tuh, tuh, gede deh, mereka. Pagi beresa. Lo, lo. Ya, tuh. Oh, kandang antara ke masjid. Iya. Yo, apa iki, Rek? Ada kami tahu itu tutup. Tutup itu. Jiwa Jawa. Feat Anak Selor. Supersonic. Oh, Supersonic, kok. Sè kènè'an. Iya. Ghellâ' ro la jân Supersonic sè Big Boss. La jân Anak Selor. Oh, sè Big Boss. Jadi ini Jiwa Jawa feat Supersonic. Sè rèya sè ocolan dâ' adâ'na la jân DRT Sumenep, bro. Iya. Ayo. Mangkara. Hah? Yo, jelas. Iya. Daerah Makaton. Langsung iya, yuk. Ini lah yang cium lah. Iya. Iya, yang cium, ya. Cium pelaju. Homo, ya. Homo. Oke, teman-teman, jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Dunia Sar. Salam sampè' buru tolè buru, sampè' mèkkèr tolè mèkkèr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.